Vinaka, sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko, ni sa bula vinaka na wekada ni sa tekivu sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena, se sarasara tiko mai ena Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ena yawa ni noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Kevaka iko vinakata me na cavuti tiko na nomu kere veinanumi ena sere, ena yakavi nikua na lima na yaca iko gadreva me ra nanumi ena sere, biuta mai ena comments ni Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, na comments ena screen qori e ra ena nomu talevoni, vola mai kina e lima na yaca o gadreva me ra nanumi ena sere. Da vakavinavinaka tale tiko vakadua ena veitokoni vinaka ni Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua, nona veitokoni tiko vei keda na noda veinanumi ena sere. Ni sa bula vinaka na dau vakau lori ena noda veigaunisala. Draiva ni minibus, draiva ni basi, draiva ni taxi, se na lori cava ga o draivataka tiko na noda veitolo ni gaunisala ena yakavi nikua, ni sa bula vinaka. Sere qo me na nomuni. Bula vinaka Rosi, Rosi Sagaitu. Apao. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Au kerekere ga qai share-taka tu yani na video qo. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ei, Joe! Joe Veitayaki, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Whangarei. Vakacava tiko nodaru veiraurau mai Whangarei? Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka. Sa vodo tiko qori na minibus, na basi, na taxi, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. Sa suka tiko na cakacaka, sa qai lesu tiko ki vale. Vakanuinui vinaka. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Au sa vakanuinui vinaka tu yani se na ivakayakavi cava ga sa qai tiko qori me vakabutari mai vale ena yakavi nikua, me ivakayakavi. Vinaka vakalevu na qaravi tavi ena loma ni noda veivuvale kece sara, vei kemuni na marama tina. Ni sa bula vinaka tale ga na luve i Viti, o ni sema tu mai valagi, o ni sa digitaki valagi mo ni sa lai vakaitikotiko tudei kina, na qaravi vuli, na qaravi cakacaka. Ni sa bula vinaka. Vinaka na voqa ni domodratou totoka na matasere na Voqa kei Delai Vagani. Sa vo e 17 na miniti me 5 na kaloko. Tekivu tiko na noda veinanumi ena sere ena yakavi nikua na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Substation. Bula vinaka Simone Banuve. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na dera. Bula vinaka Rosi Sagaitu Apau. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Mateo Nabaleimoto. Sere qori me qai nanumi kina vei Marcelina, o Junior, Velasio, Namasia, Anasaini kei iratou na vakarorogo tiko yani qo e Lobau. Bula vinaka Simone Banuve, bula vinaka Nadera, Kidney Center, bula vinaka tale ga Isimeli Levu i Mata, bula Re, Dreketi Macuata, vakabula tale tu ga ni Whangarei mai New Zealand, bula vinaka Joe Vitayaki, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, mai Whangarei. Bula vinaka Livi Ana, ni bula vinaka turaga mataqali i Dufftown ga qo Victoria, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Joeli Vitayaki, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi edai. Pina Nasilimosi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live mai Waiyavi, mai Lautoka. Draiva ni minibus kece, o ni ciciva tiko mai na tolo ni gaunisala qo na Queens Highway, o ni gole cake mai ki Suva, se Suva ni gole sobu ki na yasayasa vaka-Ra. Veisivi tiko na tolo ni gaunisala na Queens Highway, ni sa bula vinaka. Kemuni tale ga na draiva ni minibus, Suva Nausori corridor. In this river that I've been washing my hands in forever, I know there is hope in these waters. Bula vinaka tavalequ Ruvina. Sema sara tiko mai Nasilai. Tinai Maciu Naiubi. Bula, bula vinaka gone. Cava sa bai saqa tiko me vakayakavi? Ika. Bula vinaka noqu yaca. Mike Radua, bula, bula vinaka. A buta na madrai. Ni sa bula vinaka tale ga na sa tekivu gunu yaqona tiko ena nomuni ba. Dou wananavu na gunu yaqona vakayakavi vaqo, e. Va, lima, ono, vitu, walu. Maca. Dou tukuna ga dua na tukaqu mai na koro. Gunu yaqona vakasiga. Qai 8 na kaloko sa maca. Maca vakayakavi vinaka, moce. Siga tarava, yadrava tale e dua na mataka mo cakacaka kina. Ko na gunu yaqona tekivu tiko na 10, 11, sa taratara 2, 3 ga na kaloko, mataka ni siga tarava, vucesa, o warai ni qai lai cakacaka. Gauna vinaka sara ga ni start qo. Va, lima, ono, vitu, walu, maca. Vinaka, na iwase ni gauna ka sauma tiko vei kedaru na Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua, na Viti FM Suru na Belo. Daru rogoca ga vakatotolo e tolu na itukutuku ni veivoli oqo. Ena qai lesu vei kemuni tale mai na veinanumi ena Viti FM Suru na Belo. Draki qo me dua la vei au na vuata. Me vuata kamica lei. Ei, oi, taciqu, lomaqu e gadreva na vuata. Painapiu, moli, meleni, me vaka ni sala doro tete. Kalawa vica ga ena sitoa. Laki voli natural fruit juice. Na wai kamica ni vuata dreu, na apolo, moli, kei na vua ni kau kamica. 100 na pasede kena vutuniyau. 260 na mililita, 1.25 na lita, 2.2 na lita. Caka ga e Viti, kamica, domoni, fresh and juicy. Mai vei Asha Bai. Telecom's fiber to the home. Vakayagataka na internet ena gauna cava ga ko sega ni tatao, totolo, ka veiraici kiratou na nomu vuvale mai vanua tani ena makare kei na savasava ni veitaratara. Vei Telecom's fiber to the home, e toso vata kei iko na nomu internet. Marautaka ni o sema mai ena vale ena veiqaravi ka totolo duadua. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua, mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ena contactus@telecomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Na rawa ka e sega ni dau yaco vakarawarawa, e sukusukura na kena gaunisala. O na cici vakabalavu ka mo na kakua sara ni soro. Ke o vinakata me mamada na nomu veitosoyaki e gaunisala, vakayagataka na Mobil Extra Diesel se Extra Unleaded. E kauti iko vakayawa ka maroroya na nomu tolili. Toso vata kei Mobil Extra Diesel kei na Extra Unleaded. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka tavalequ, Ruvina Tinai Maciu Naiubi. Vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Nasilai. Ena yakavi oqo Nasilai na Kelo Tailevu, rairai sa baci buta tiko na nodra kuro ika me ivakayakavi ena yakavi nikua. Bula vinaka tavalequ, vaka tale ga kina na vakanuinui vinaka tiko vei noqu yaca, Mike Radua, sa yaca sa buta na madrai. Vakanuinui vinaka tu ena vanua cava ga o sarasara tiko mai kina oqori. Kuli Nasari, totoka na veiqaravi. Melia Seru Ilumi, bula vinaka tau, totoka na veiqaravi. Mateo Nabale Moto, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Petero Simeone, Veroniko Eta kei Koroi e Lobau ga qo. Joe Vitayaki, loloma tu yani o Dels, me dua na sere, vagolei tiko vei Keresoni Ledua, nona recruit tiko qo ena New Zealand Correction. Vakanuinui vinaka tu yani vei Keresoni Ledua, nona recruit nikua ena New Zealand Correction. Joeli Vitayaki vata kei Dels na turaga ni Gau. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua. Abo M, bula yani mai vei iratou na FNE lesu tiko mai qo mai Navua, vakakina vei Rina Singh, bula, watching from USA, Nons Ciri na Kamica, yadra vinaka mataqali, loloma sara tu ga ni qo i Tamworth, New Zealand, kei Luciana Ranuinui, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Mount Cook, mai New Zealand, sa voqa vakayawa tiko yani ena veiwabalabalavu vulavula. Na veivakamarautaki ena Viti FM Suru na Belo. Qo nomuni itokani Mike Radua. E vaka me veilaroi na bula e vale. Tagilena e cudruma na draki tunumaka. Baleta beka na iyau lelevu ko rawata, ko dau bili draki au kaya ni uliga lala. Tekivu me beci na itutu dina vakatama. January 93 daru vosa yalayala kina. E veisiga vinaka se veisiga ca. Daru sa vauci oti me daru dua. Se vatani ni kaya vuravura. Ke levu nomu iyau ko rawa, ni talaraka na veiulu ni vanua ena watimu. Mo na dau nanuma. Se mani vakacava na veika ko rawata, ko a lesu mai, o noqu ivukevuke yaga. Otela e nuca tubu ena dova. Kudua vei ira na kena manidia. Isa i vuravura, ketekete ni yavamu mo vakabutuka. Ko uciva ke rawa, ni voli na nomu gauna. Sa na lecava nomu itutu vakatina. Ua na lume na lomani au mosika. Adi sa lote kei Junia qase nei Liko. Au sa okata meu vinakata mada kina uto. Tekivu mo biliraki au. Yacova ni daru sere me luvana mama ni vakamau. Se vatani ni kaya vuravura. Ke levu nomu iyau ko rawa, ni talaraka na veiulu. Ni sa bula vinaka tale ga ragone. O ni sa suka tiko mai na vuli. O sarasara tiko beka qori mai na computer mai vale, se na talevoni mai vale. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na vuli ragone. Ia sa dina sara na nanuma tiko na nomu itavi ena loma ni vuvale. Ko a lesi ga mai mo noqu ivukevuke yaga. Sa vo e 5 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla, and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857 se 3377811. FNPF, securing your future. Totoka dina. Sa veirawai dina na kena irairai qai vakatiriweli. Fiji Showcase 2024. Na vanua mo na tiko kina ena kena vakadinadinataki na veimataqali kakana ka na volitaki me rawa ni o tovolea. Gole mai ena Vodafone Arena Suva ena ika5 kei na ika13 ni siga ni Julai. Mai vakadinadinataka Fiji Showcase 2024. Mai na ika5 kei na ika13 ni Julai. Vodafone Arena Suva. Vinaka na iotioti ni wasewase ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka tale Joe Veitayaki. Me ratou qai nanumi kina vei iratou na noqu ilawalawa o Micha, o Dels, o Isa, Kai, Paula. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Elin Raunidalo. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai San Francisco, mai Amerika, ena yakavi edai. Sa na cava tale ga kei na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Qai namaka tale ni mataka mai na veimama na 4 kei na 5. It's up to you. All I can do, I felt memories.